renvoi de quelques poèmes oubliés. Frères, plus aimés de mes plus chers amis, esprit vibrant et souple où la nature a mis des grandeurs de poète et des douceurs de femme. Toi qui me consolais dans mes jours de rancœur, qui réchauffais mon âme aux chaleurs de ton âme, quand le dégoût d'être homme humiliait mon cœur. Toi qui lis dans ma vie, qui saura peut-être le regret que nul ne doit jamais connaître, et qui me fait pleurer le soir comme un enfant. En mémoire de nous, je te donne ce livre. Où mon rite exalté se dresse, triomphant. Ceux qui passeront là pourront m'entendre vivre. J'ai tiré les rideaux de mon lit, grands ouverts. Je n'ai honte de rien et je crie à plein verre quand l'amour bienfaisant descend sur ma torture. Plus corrompu que nous, le siècle n'aime pas qu'on se souvienne d'être un fils de la nature et qu'on dise tout haut ce qu'il pense tout bas. Il veut qu'on soit pensif et qu'on chante les roses, les bois, les vins printemps, l'âme et les vents moroses. On doit rougir d'être homme et renier sa chair. Ah, qui nous rendra l'âge où la grâce est ténue? L'âpre splendeur du vrai rendait le beau plus cher, et la pudeur dormait, hérésie inconnue. Tous les bonheurs humains s'appelaient par leur nom, et nul n'aurait osé trouver leur culte immonde. Tu vas châtrer ton art et mentir. Eh bien, non. Le monde en rugira. Nous méprisons le monde.